cuman itulah karena saya sering ini ngumpul-ngumpul sama teman. Jadi kadang-kadang rokok itu macam-macam saya isap juga gitu. Oh gitu ya Pak ya? Ya, itu yang kebiasaan saya. Jadi pada saat itu kira-kira waktu 3 bulan yang lalu itu kan saya selalu ini batuk-batuk berdarah. Batuk berdarah. Saya nggak tahu ini kenapa, ya kan? Nah, dan kan ini kan baru, jadi masa COVID ini saya juga nggak berani juga berobat kan? Iya. Takut nanti saya dikandangkan gitu ya. Iya. Jadi saya, karantina ya Pak ya? iya gitulah Pak. Jadi saya minumlah Lapangan. Flavanol ini, ya kan? Saya minum, terus ada yang DTM, saya minum DTM. Terus besok paginya saya bangun batuk kayak tadi saya batuk tadi, batuk kok berdarah. Nah, masih berdarah ya, Masih sebelumnya berdarah. juga udah berdarah kan, cuman dia lebih mengental darahnya. Lebih mengental ya. Jadi udah terus saya minum lagi 2 hari 3 hari gitu terus. Yang DTM ya? Iya kan? Iya, saya minum DTM. Masih juga keluar ini kan, Berdarah. dan waktu saya sakit batuk itu saya agak susah bicara.